Enn ti reportaz, nou apel. Ti poz enn de ti kestion, nou apel. Bon, misie, bonswar. Bon, la nou retrouv nou kot Steve Book Limité, Curepipe. Enn bookmaker kot zot abitie zwe lekours, mo trouv ou pe get enn tipe lakot, tousala. Bon, dir mwa enn zafer, konbien tan ou zwe kot Steve Book isi? Lontan mo zwe isi. Zwe isi. So lakot, tousala, kouma ete, servis, tousala, kouma ete? Servis tou bon, lakot tou bien. Bon, li bon, mwa inform mwa enn zafer, ki gouvernman, lotorite, pe prozet pou fer sa bookmaker Steve Book la ferme. Dayer, partou bann bookmaker off course pe ferme apartir le 15 out prosin la. Right? E zot, bann turfis, bann parier, zot pou oblize al zwe kot SMS, sipa kot Toto, et cetera. Me ki ou ena pou dir lor la? Non, mwa, mo dir, plito mo zwe isi, zot pa ferme. Bon, ki bann lavantaz ou gagne isi? Isi, nou gagn lakot, nou gagn bon pri. Pri la tou bon. Bon, dir mwa enn zafer, si ou ti ena enn lapel pou lans lotorite, enn lapel pou lans gouvernman, lor sa zafer pe rod ferm sa bann bookmaker la, ki ou ti pou ena pou dir, patron? Mo dir non, pa ferme, nou zwe trankil, pa fer dezord, pa fer nanye. Donk, ou dir gouvernman pa fors bann la pou ferme. Mersi boukou. Misie, bonswar. Mo trouv ou mem dan tan, inn vinn kot Steve Book isi, ou pe get bann lakot, mo trouv bann ti resi dan lame. Ti ransegn mwa ou Dubai. Bon, e bazine, mo kapav dir ou enn zafer. Bon, ase lontan ou zwe isi, ou kot Steve Book. Konbien tan apepre? Apepre enn 5 an, 4 an, 5 an. 4 an, 5 an. Kouma ou trouv so servis, kouma ou trouv so lakot? E so servis, so lakot, tou korek. Bien, bien, anfin, bien, bien drese partou. Bon, mo ena pou inform ou, lotorite dan bidze pe prozet pou fer sa bookmaker la isi, Steve Book, ferme apartir le 15 out. Ki vedir zot bann turfis, zot pou oblize al zwe kot SMS, sipa Toto, sipa ki zafer. Isi pa pou ena. Kouma ou trouv sa? Non, me isi pli bon. Dan ki fason li pli bon? Isi pli bon parski nou gagn nou enn pri tou lor la. Konpran la? Ah, ou pe rod dir mwa, kouma dir, ou fini kone konbien ou pou gagne. Konbien ou pou gagne. Konpran? Right. Apre kan seval retire. Apre? Kan seval retire, li met sa lor tablo laba. Ah, savedir ou kapav sanz ou resi lamem, pena pou deranze, pa san demars, non? Wi, pena pou san demars, non. Lefe ki gouvernman pe rod fer sa bookmaker la ferme isi, ki lapel ou lanse a gouvernman? Mwa, sa ki mo, anfin, sa ki mo dir gouvernman, anfin, bann koumsa, bann soz koumsa, bizin pa ferme. Konpran? Mersi boukou, misie. Mersi. Bon, misie, bonswar. Bon, mo trouv ki bann lakot la, kan mem bon isi la, hein? Non, me souvan mo vinn la. Bon, dir mwa enn zafer. Kouma ou trouv sa bookmaker la isi? Isi korek. So bann pri tou bon. Steve Book pe fer zot satisfe. Wi. Gagn satisfaksion. Bon, la, seki pe arive dan dernie bidze, nou aprann ki gouvernman, lotorite pe prozet pou fer Steve Book Limited dan Curepipe isi, bizin ferme. Non, li pa bon. Gouvernman bizin revwar so soz. Kapav bann gouvernman fer enn erer. Kone ki pe rod fer la, kan pou ariv sa? Dakor ar gouvernman la, selman li inn fer enn erer lor la. Mwa, mo dakor ar gouvernman la. Me selman bizin revwar. Revwar dan ki fason? Revwar so sitiasion, parski isi nou gagn fasilite. Enn ti moman nou pe fini vinn zwe. Si, kouma dir, soz nou pou aret zwe lerla. Savedir, ou dir, bizin les Steve Book travay dan Curepipe. Dan Curepipe, bizin les li travay. Mersi boukou, patron. Apre, lot zafer, kouma dir, si mwa enn seval inn retire, mo bizin al pou li pou al sanz sa resi la. Tandis ki enn ti moman, mo fini sanz mo resi. Mo fini gagn mo resi, e mwa, mo bien kontan ki sa ouver dan Curepipe. Mersi boukou. Laba larout bloke, ou kapav seval la inn fini sorti. Ou perdi tou. Mersi, mersi. Misie, bonswar. Mo trouv ti Turf Magazine dan lame. Dabor, enn bon ti ransegnman la, hein? Bon, seki mo pou dir ou, paret ou paret bien, bien home isi. Bon, konbien tan ou zwe kot Steve Book isi? Isi, depi ouvertir la. Depi ouvertir. Bon, so lakot, so servis, bann staff, kouma ete? Peye bien tou? Bon, la, kouma ou kone, mo krwar tou dimoun pe kone par lapres, Gouvernman pe proze pou fer sa bookmaker la, parey kouma tou bann lezot bookmaker, of course, ferme apartir le 15 out. Savedir ou pou oblize al zwe kot SMS, sipa Toto, et cetera. Ki ou ena pou dir lor la? Non, mwa, mo trouve isi, se pa ti avantaz, ti res ouver. Parski kot SMS Paryaz, laba, ena kot kan ou avoy mesaz, mesaz la tarde, depi ou gagn fini lage tou sa. Isi, direk, la, pli fasilite, deza dan landrwa. Bon, si ou ti ena kit mesaz pou lans gouvernman lor la, ki ou ena pou dir gouvernman? Non, non, bizin reflesi, se Ou pe rod dir, bizin les Steve Book travay. Exakteman. Mersi boukou. Misie, bonswar. Ou paret sorti travay, me ou'nn fer ou le devwar vinn kot Steve Book isi, kouma enn amater lekours, ou'nn vinn plas ou bann ti bet. Bon, mo ena enn ti kestion pou ou, patron. E konbien tan ou zwe kot Steve Book isi? Ah, omwin 6 an par la. 6 an par la. Pandan 6 an, kouma ou'nn trouv so servis? Kouma ou'nn trouv lakey? Kouma ou'nn trouv ou isi? Kouma ou santi ou isi? Tou bon. Okontrer, la mo pre, kouma mo sort travay, mo pena pou al Port Louis, mo res Curepipe, pli fasilite pou mwa. Mo bizin ti lekours. Bon, la mo inform ou ki dapre bidze 2019-2020, gouvernman pe proze pou fer sa baz la isi, parey kouma bann lezot bookmaker, of course, andeor, ferme apartir le 15 out. Savedir ou, kouma enn turfis, ou pou oblize al zwe kot SMS, sipa Toto, sipa ki Toto, ou pa pou ena swa pou vinn zwe kot bookmaker. Ki ou ena pou dir lor la, patron? Mwa, seki mo trouve, li pa bon. Isi, kan nou zwe, nou gagn isi, nou kone konbien nou zwe. Tandis ki lezot plas kan nou ale, nou mem pa kone, apre ki nou kone konbien nou gagne. Bon, si ou ti ena enn lapel pou lans gouvernman, ki lapel ou ti pou lans gouvernman? Li pa lozik, les sa servis la roule. Ou pe rod dir les Steve Book Limité roule mem. Mersi, misie. Misie, bonswar. Bonswar. Ou paret bien antouzias, kan mo trouv ou pe get lakot, tousala kot Steve Book Limité, a Curepipe la. Wi, wi. Bon, dir mwa enn ti zafer, patron. Wi. Konbien tan ou zwe kot Steve Book Limité isi? Ah, depi mo okouran, ena enn bookmaker la, mo vinn zwe. Bon, kouma ou trouv lanbians, kouma ou trouv lakey, kouma ou trouv lakot, kouma ou trouv peyman, et cetera? Anfin, tou korek ziska ler. Peyman, lanbians, tou korek. Tou korek. Bon, mo inform ou, wi, ki disi le 15 out, wi, dapre seki bidze inn dir, wi, pou fors sa bookmaker la isi ferme, wi, wi, e ou, antan ki enn turfis, wi, wi, ou pou pran le swa partaz kot Toto, sipa SMS, par SMS, et cetera. Wi, wi, wi. Ki ou ena pou dir lor la? Sa pli bon mie zwe kot bookmaker, parski SMS, pri pa bon, Toto, tousala, so pri pa bon, mo pli kontan zwe kot bookmaker. Bon, si ou ti ena enn lapel a lans gouvernman lor sa issue la, wi, ki ou ena pou dir gouvernman, hein? Me gouvernman pe fer erer, nou pe trouve. Tou dimoun pa kapav deranze pou al Port Louis, pou al zwe SM. Ou konpran la? Isi, nou ti gagn poker, nou pa krwar. Isi, nou gagne dan Curepipe, be aster, kouma nou pou al zwe? Pa pou kapav zwe. Donk, ou lans enn lapel a bann la, pa fer li ferme. E wi, ferme, nou al bloke. Mersi boukou, patron. Mersi boukou. Bon, bonswar, misie. Bonswar. Mo trouv ou, à la tombée de la nuit, ankor pe travay isi kom teller. Bon, mo ti anvi demann ou, kot Steve Book Limité, bien sir. Mo ti anvi demann ou, ki relasion bann turfis e zot bann teller, bann staff de Steve Book Limité? Se enn relasion de proximite. Dakor. E bann dimoun, se enn lekip. Tou le semenn zot la, zot trouve mem dimoun ki vinn zwe tou le semenn, se enn fasilite ki bann dimoun vinn zwe, zot pa kontan Champ de Mars, se isi ki zot kontan vinn zwe. E vwala. E kouma ou trouv bann patron de Steve Book Limité? Travayer e patrona? Me se enn relasion kordial, kot ou gagn tou bann fasilite, tou seki bizin. Pena, zame inn arive ki nou pa'nn pey dimoun oubien bann la pa'nn pey nou kom travayer. Se enn tre bonn relasion. Konbien staff travay isi, aparaman? Enn dizenn de staff. Enn dizenn de staff. Bon, seki mo ti ena pou inform ou, mo krwar ou kone osi ase bien, ki gouvernman pe proze pou fer bann bookmaker, of course, ferme, ikonpri kot ou travay isi, Steve Book Limité, apartir di 15 out. Kouma ou akeyir sa desizion la? Ben, tre movez desizion, a revwar. Mo panse gouvernman pa'nn reflesi, li nek pran enn desizion, mo pa kone lor ki li'nn baze pou pran enn desizion parey. Premierman, kan pe ferm sa, se nou pe ankouraz bookmaker klandestin. E anmemtan, tou bann fasilite, bann ti zwer ki abitie vini, mo demann mwa, si nou ti ferme, konbien kas ki dan le sirkwi pou rant laba? Mo pa krwar ki sa pou rantre. Se nou pe ankouraz le bookmaker klandestin. E anmemtan, bann ti zwer, nou, mo pran lexanp, kan enn seval retire. Nou, nou pre ar bann dimoun, zot fini vinn sanze landime ou dan le minit ki swiv. Me kan ena pwason de mars, kouma sa va se pase? Bon, si ou ti ena enn lapel, si ou ti ena enn lapel pou lans a lotorite, a gouvernman, konsernan sa zafer pe rod fer la, ki ou ti ena pou dir? Vwala, se ke sa desizion la, li pa konsern zis bookmaker. Gouvernman bizin konpran sa. Ena boukou bann lezot dimoun anmemtan ki pou perdan kan bookmaker pou ferme. Nou bizin realize le sport roi a Moris aktielman, se lekours. E boukou dimoun kontan lekours, sa amenn stabilite dan lepei, enn stabilite sosial. Alor, pa bizin get zis le kote gambling, se le kote stabilite ekonomik, sosial, e tou sa bann dimoun kelkepar ki pou perdi kan sa aktivite la pou arete. Enn lapel a gouvernman? Ben vwala, revwar so desizion o pli bref dele. E mo panse, mo espere ke le bon sans prevalwar e zot revinn lor zot desizion. Mersi boukou.